Wuov hnoi dauh meih ganh hliangv duqv nyei deix. Zorngv haic zuqc uix siouv deix. Hàn đi đâu đấy? Meih zanc aac? Daaih. Zorqv jiex. Neqv jiex daaih neqv. Neqv jiex neqv, dangh jiex dingh jaax. Dorh norm mingh caux mbuo norm dingh jaax aac. Ov, zong zong hlo hlang guaax. Em ơi có hiểu có hay. Đó. Ov, deix jiex camv. Tìm em rất nơi biên rừng, quét bốn phương trời. Ov, jiex taux dongh nyanc. Naaiv zorngv gorx daic, nzox lui daaih. Thế cô chú bao giờ mới cưới? Để anh còn làm nào. Em còn lâu. Haaix zanc? Em còn lâu, tươi rói rói, vài năm nữa. Đó. Làm cháo nha. Video trực tiếp à? Hả? Đấy. Thế nào mà ih hnoi Zoux yietc hnoi, zoux yietc hnoi maiv duqv hitv naaiv, ka'nanv naaiv. 恭喜 maah. Orv, zoux yietc hnoi maiv duqv hitv, hitv jangx toux mingh nyei nziaauc diqv dien. Naaiv butv zuqc douz ninh aqv. Zorngv sou oix nzauh douz hnangv oc. Ninh kaax. Zorngv daaih, yie hnangv se maaih guv nor fai? Yie ziouc leiz nor zungv daic nzengc nzengc guv nor. Oi, zorngv haic. Nor baac nor jai. Quyết gom cho đây. Xây dựng mây. Đó. Nét nor mò. Nó nét nor. Zinh hnaangx loh, muoz-doic aac. Zorngv haic. Naaiv gauh biangh, da'faanh naaiv daaih mangc gaax mv bun biangh. Maiv haiz netv. Zorqv maiv duqv netv aqv. Không được nét. Đó. Mv zungv se nzueic jiex. Yiem naaiv se daaih bình yên oc. Duqv. Yie se oix ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc hnangv. Yie mbuo naaiv biauv ziux mingh ziux daaih gunv guei oix ziux nyei. Zungv bieqc gauh biangh nzueic dietv. Nor, yie mbuo naaiv se biangh camv haic nyei. Maaih zungh njimv. Lorz ndiangv wuov ni, biangh lorz ndiangv wuov ni. Đó. Hlaax zungv buatc biangh nyei. Naaiv ziangx za'naaic aengx nduan nzengc hnangv lorqc. Uix cuqv. Zueiz gau. Puix lui-houx.